Быхьӡы? Моника. Быхьӡы? Моника. Моника, шаҟа бхыҵуеи? Ова! Моника Бген 5 шықәса лхыҵуеит. Уахьлыхәаԥшуа иаразнак иузеилкаауам ари аӡӷаб хәыҷы грак лымоуп ҳәа. Аха азҵаарақәа луҭо уаналаго иубоит ацәажәара шылцәацәгьоу. Моника ацентр «Ҳара ҳаидгылоуп» ахь дныҟәоижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Раԥхьаӡа данааи ажәак лызҳәомызт. Дыԥхашьон, лан длыцӡомызт. Аха иахьа уанлыхәаԥшуа улыргәырӷьоит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҭыԥан аус зуа аспециалистцәа рыбзоурала Моника маҷк акәзаргьы ацәажәара далагеит. Уажәы ажәақәа лҳәоит, дыхәмаруеит, аԥшшәқәа лҳәоит, даараӡа деиӷьхан дыҟоуп. Даараӡа сгәы иахәоит иҟоу, аха сара сположение злаҟало, сара сахьынхо хараны иҟоуп. Ашьха шьапаҿы почти. Сальма ҩадахьы наҟ ҳаҩада ҳанхо. Са схараны сышынхо еиԥш, шықәсык абжьасыжьит. Ианаансыжь дҵаауеит Милана. Иҟалеи шәзымныҟәои ануҳәа, сара сызланыҟәо амашьына сымаӡам сҳәеит. Сара абас, ус акәзар, ҳара ҳбыдгылоит рҳәан, амашьынала амҩабжаҳара зегьы саауеит, нас дара инеины сааганы сеиҭаргоит. Даараӡа сгәы иахәоит ахәыҷқәа, даараӡа аныҳәа ыҟоума, Новый год оума, зехьынџьара дҳадгылоит. Фатима, Милана ҳәа зыӡбахә лымоу ареабилитациатә центр «Ҳара ҳаидгылоуп» анапхгаҩ лоуп. Лара лхаҭагьы згәабзиара ацклаԥшра аҭаху дыруаӡәкуп. Аха уи иацу ауадаҩрақәа дрызхьамԥшкәа, Милана активла лыкәша-мыкәша имҩаԥысуа аԥсҭазаара далахәуп. Дышқәыԥшугьы, ауаа рыцхыраара иазку ацентр аартра лалыршеит. К сожалению, в моём детстве в Абхазии не было реабилитационных центров, поэтому мне приходилось выезжать в Питер. И, естественно, родным было непросто, потому что это финансы, и это нужно было делать на постоянной основе. Также нам нужны были постоянно технические средства реабилитации. И когда в Абхазии открылся республиканский реабилитационный центр, я на постоянной основе находилась там на реабилитации. Потом оттуда меня отправили на форум «Без границ», где нас учили правилам проектирования, как писать проекты, нас также мотивировали. Я видела, что люди с ограниченными возможностями могут приносить благо обществу. На тот момент я была в такой, ну, депрессии, можно сказать, потому что я не понимала, куда дальше, где учиться и где работать. И когда я вдохновилась, я вернулась в Абхазию уже с готовым проектом. Меня поддержал Инпарт, они открыли этот центр, они оснастили центр технически, тренажёрами. Я начала искать команду. Милана илызцәырҵыз аидеиа адгылара арҭеит. Лара илылшеит акоманда аизгара. Иахьазы ацентр аҟны ирхысуеит агәызҩыдаратә баҩрҵәыра, амассаж, аԥсихолог иҿцәажәара, дыҟоуп алогопед. Араҟа аус руеит Аҟәантәи иаауа аспециалистцәа реиԥш аҭыԥантәиқәагьы. Аԥсихолог Есма Рекәаа ацентр аҿы аус луеит раԥхьатәи амшқәа инадыркны. Лара лзы гәахәара дууп, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ацхыраара рылҭарц алшара ахьлымоу. Еиуеиԥшым ахәыҷқәа ҳзааиуеит, рызегьы еиԥшӡам азыҳәа доусы азнеишьа рҭахуп. Иҟоуп ахәыҷқәа знапахьы раагара цәгьоу, ҩымш, хымш, мчыбжьык алагьы, иҟоуп ирласны унапахьы иаауго ахәыҷқәа. Нас сара еиҳараӡак аиҿцәажәара алоуп аус зызуа, уи адагьы аметодика ҳамоуп ҳзықәныҟәо, уи нас ахәыҷы инаало ала. Насгьы еиуеиԥшым ахәмаргақәа ҳхы иархәаны. Иааизакны Гагра араион аҿы асиа иҭагылоуп 296-ҩык зылшарақәа ԥку ахәыҷқәеи адуцәеи. Ареабилитациатә центр «Ҳара ҳаидгылоуп» ахь иныҟәоит 80-ҩык. Гагра ас еиԥш уаҳа центрқәа ыҟам. Араҟа аус зуа аспециалистцәа рызнеишьадагьы урҭ рпрофессионализм ҳарак атәы мҳәакәа узавсуам ҳәа азгәарҭон аҭаацәа. Урҭ дыруаӡәкуп арҵаҩы, адефектолог Амра Кьышьмариаԥҳа. Иаразнак аҭаацәа ахәыҷқәа анаарго, раԥхьа иҳарҭо азҵаара, шаҟа аамҭа аҭахеи, ирласны иҟалома алыҵшәақәа, нас даргьы азгәышьуеит, аха уи иаразнак иахьа, уаҵәы, мызкы-ҩымз рыла иҟалаӡом. Иҟоуп ҩышықәса, хышықәса инареиҳаны аус анрыдулатәгьы, аха иубарҭоуп, иҟоуп, ҳара иҳамоуп ахәыҷқәа, зынӡаск изымцәажәақәоз, маҷӡак аутизм зхьысыз ахәыҷқәа, ашкол ахь иҳашьҭызгьы ыҟоуп. «Ҳара ҳаидгылоуп» аимадара рыбжьоуп ареспубликатәи Гәдоуҭатәи ацентрқәа. Ацентр иахьазы афинанстә уадаҩрақәа амоуп, адгылара аҭахуп. Аха иагьа ус иҟазаргьы, ареабилитациа зҭаху зегьы хәыда-ԥсада ирыдыркылоит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра.